Tuhan. Sumagawa', manusiya' miskin, manusiya' way kawasa niya, tatkala nara niya in agama, siya in manusiya' malaggu' ha pamandang atawa kan ha pangatud sin Allahu Ta'ala. Amu ini manga ummat muslimin, in kahalgaan sin agama. Bukun in agama part sin kabuhi' sin manusiya'. Sumagawa' in kabuhi' sin manusiya', amuna ini in agama. Wala' nabuhi' in manusiya' bang bukun karna' sin agama. So, in maana niya manga ummat muslimin, ayaw natu' hinangun in agama sideline sin kabuhi' natu', ayaw natu' hinangun in agama part sin kabuhi' natu', malaingkan in agama, amu ini in goal, amu ini in maksud, hangkan in manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, sarta' piyapaghula' dayn di ha dunya, supaya mamaugbug, atawa kan supaya hati niya sumangka atawa kan kumaput sin agama sin Allahu Ta'ala. Mura-murahan, magsukur kitaniyu. Yari kitaniyu napi' sin Allahu Ta'ala, amu in timutuku, atawa kan napi' kitaniyu sin Allahu Ta'ala, amu in namamaugbug sin parkala' pag-agama niya. Mataud manusiya', mas labi in porma nila, atawa kan mas labi bang ta kitaun ha dagbus, mas marayaw in dagbus nila tumuku sin agama dayn katu'. Mas mataud dayahan, mas mataud nakura', amu in karapat-dapat timuku sin agama. Sumagawa', wala' sila pini' sin Allahu Ta'ala. Kitaniyu in pini' sin Allahu Ta'ala. Hangkan, magsukur kitaniyu ha ni'mat sin agama. Bukun pa ni'mat sin kabuhi', bukun pa ni'mat sin unu-unu na ni'mat amu in miyananam sin manusiya', ni'mat sadja sin agama, subay pa malaggu' in pagsukur niya, iban malaggu' in pagsanglit niya harap pa Allahu Ta'ala sabab sin ni'mat ini. Sabab kaingatan niyu, in katan ni'mat amu in piyagbuhus sin Allahu Ta'ala ha manusiya', di' san kabayaran niya iban sin sīn. Di' kabayaran niya iban sin pagkawasa. Di' kabayaran niya iban sin unu-unu na parkala' dayn di ha dunya. Unu in hikabayad sin manusiya' sin manga ni'mat bakas piyapagbuhus sin Allahu Ta'ala kaniya? Hambuuk waktu in Musa nangasubu. Laung sin Musa, يا رب، خلقت آدم بيديك. O kaw laung niya Tuhan, piyapanjari mu in Adam dayn ha duwa lima mu. ونفخت فيه من روحك, iban hiyuyupan mu in Adam dayn ha nyawa mu. وأسجدت له ملائكتك, iban piyasujud mu kaniya in katan malaikat mu. وأدخلت له جنتك, iban piyasud siya sin surga' mu. Ha bihadtu na laung niya in taud sin ni'mat kiyapangdihil mu kan Adam, فكيف يستطيع أن يؤدي شكرها إليك؟ Biyadiin baha' in kagaus sin Adam ha supaya matukbal niya atawa kan matunay niya in pagsukur niya harap mawn kaymu. In maana niya, laung sin Musa, unu baha' in hinangun sin Adam ha supaya kabayaran niya, ha supaya kagantian niya in manga ni'mat bakas piyangdihil mu kaniya. Unu in sambung sin Allahu Ta'ala, يكفي in Adam, mamarahi na kan Adam, hikabayad niya sin katan ni'mat bakas piyangdihil ku kaniya, أنه قال, bang sadja siya mamichara, الحمد لله رب العالمين, sanglit pa Allah, amu in nagpapalihara sin katan alam. In maana niya manga ummat muslimin, pagsukur, in hambuuk labayan, supaya in manusiya' makabayad, supaya in manusiya' makaganti' ha manga ni'mat bakas kiyapangdihil atawa kan bakas kiyapagbuhus sin Allahu Ta'ala pa manusiya'. In manga ni'mat ini pagbuhus, manga pangatud ini pagbuhus, in tanda' niya pagbuhus, bat bang sabab dihil, bat bang sabab dihil, once na kaw mangdihil, di' mu na makajari kawaun magbalik in bakas didihil mu. Sumagawa', in tanda' niya, in katan ni'mat ha manusiya' bukun ipangdihil sa' pagbuhus sadja, ku'nu-ku'nu in Allahu Ta'ala mabaya' kumawa' kaniya, wayruun mahinang sin manusiya'. Pangatud mu, bukun kaymu. Sabab ku'nu-ku'nu in Tuhan mabaya' kumawa' dayn kaymu, wayruun mahinang mu. Pangdungug mu, kabuhi' mu, katan na ni'mat mimikit iban guwa' dayn ha baran mu, bukun yan kaymu, piyagbuhus sadja sin Allahu Ta'ala kaymu. Hangkan, in manusiya', di' makajari mangaku, di' makajari magpasakaula-ula, di' makajari mag-aku-aku, subay in manusiya' tattap magpatibaba' ha Allahu Ta'ala, sabab in katan ini ni'mat, in katan ini piyagbuhus sin Allahu Ta'ala kaniya, Kunu-kunu kabayaan sin Allahu Ta'ala kawaun, wayruun mahinang niya. Mahuli, itukbal natu' in salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna in Rasul, panghu' sin katan, sin tuwan sin katan manusiya', sin tuwan ha karayawan, sin tuwan, bukun sadja sin tuwan ha parkala' pag-agama, sambil parkala' pagdunya, in Nabi natu' Muhammad mahinang siya sin tuwan. Mayta'? Sabab wayruun titindugan sin manusiya' ha dunya ini, bat wala' pa kasiya tindugan sin Nabi. Maas kaw, in Nabi maas siya. Bata'-bata' kaw, in Nabi bakas siya bata'-bata'. Nakura' kaw, in Rasul nakura' siya ha waktu siya ha Madina. Raayat kaw, in Rasul raayat siya ha time niya ha Makkah. Taga asawa kaw, in Rasul taga asawa siya. Mataud asawa mu, in Rasul mataud asawa niya. Taga anak kaw, in Rasul taga anak. Businessman kaw, in Rasul businessman. Unu in titindugan mu bihaun, amu yan in tindugan sin Rasul. Hangkan, bang kaw mabaya' masannyang ha tindugan mu bihaun, hinangi sin tuwan in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha pangaddatan niya, iban ha pi'il palangay niya, sambil na papagsawmadja niya, papagkahi niya manusiya'. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siya in nahinang sabab, tiranan in manusiya' imingat nagtuhan, tiranan in manusiya' maingat sumumba harap pa Allahu Ta'ala. Sabab in manusiya', asal mimikit ha kari asal sin pikilan sin manusiya', awn Tuhan. Bisan pa wayruun nabi mamayta', asal fitrah, kari asali sin manusiya', asal di' matayma' sin pikilan niya bat way Tuhan. Bisan pa wayruun nabi mamayta' kaniya, bisan pa wayruun rasul mamayta' kaniya, asal awn asal ha lawm pikilan sin manusiya' bat awn Tuhan. Sumagawa', in problema, di' sadja kaingatan sin manusiya' bang hisiyu in Tuhan niya. Sa' asal niya tiyatali' iban asal niya kiyakahagad bat awn Tuhan. Sa' di' niya sadja kaingatan bang hisiyu. Hangkan mataud na manga manusiya', nakasumba na manga bituun, nakasumba na manga bulan, nakasumba na manga suga, sambil baran nasumba, sabab mayta', awn asal ha pikilan Tuhan, sa' di' sadja kaingatan iban di' kakilahan. Na, in Rasul, in Nabi, piyara sin Allahu Ta'ala, supaya manundan atawa kan supaya hipapakila nila bang hisiyu in Tuhan pa manusiya'. Hangkan sa laung sin Allahu Ta'ala, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Bakas kami nagpara, laung sin Allahu Ta'ala, ha tiyap-tiyap ummat, ha tiyap-tiyap nation, rasulan, darakan. Unu in role sin darakan yadtu? Unu in maksud sin manga karasulan yadtu mayta' piyara sin Allah? أن اعبدوا الله, ha supaya dumaak pa manusiya', unu in daak nila? اعبدوا الله, sumbaha niyu in Allah. In maana niya, awn na asal siyusumba sin manusiya' sa' bukun sadja Allah. اعبدوا الله, sumbaha niyu in Allah, واجتنبوا الطاغوت, iban layu' kamu, anib kamu dayn ha taghut. Unu in taghut? In taghut ini, katan na parkala' susumbahun sin manusiya' dugaing dayn ha Allah, amuna yadtu in taghut. Santu, bulawan, batu, bud, sahaya, kayu, katan na susumbahun sin manusiya' dugaing dayn ha Allah, amuna yadtu in pagiyanun taghut. In maana niya, awn asal ha fitrah, ha kari asal sin manusiya', kahagarun niya, awn Tuhan, sa' di' niya sadja kakilahan. In Rasul, in Nabi, piyara sin Allah, supaya mamayta' ha manusiya', in Tuhan bukun bulan, in Tuhan bukun suga, in Tuhan Allah, siya in sampurna' Tuhan, siya in tagmilik sin katan pakaradjaan, iban sin katan alam. In maana niya, in manusiya' bihaun, imingat nagtuhan, sabab sin Nabi. Maingat kita sumambahayang, sabab sin Nabi. Maingat kita mamuasa, sabab sin Nabi. Hangkan sa laung sin kabtangan, أصل الرسالة ارتباط من صاحب الرسالة. In agama, taga parsugpatan siya iban sin nagdara kaniya. Di' makajari in manusiya' na mamaugbug sin agama, ha wala' niya na-appreciate in manusiya' tiranan kiyakilahan niya in agama. Sabab in agama, bang wala' bakas kiyapaglugtuan sin Nabi, Bang wala' bakas kiyapag-asagan hulas, wala' bakas kiyapag-asagan dugu', di' kaingatan sin tau bihaun bang unu in agama niya. Kita' kunu', in layu' sin Makkah, didtu nahulug in Qur'an, didtu piyag-anak in Nabi, mayta' nakakari katu' in agama, diya sin alut, bukun. Bukun in dima sin agama mari manuk-manuk. Bukun in dima sin agama mari kappal. In dima sin agama mari hulas iban lugtu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab biya' na sin agi, bang in agama wala' piyaglugtuan sin Nabi, di' na kaingatan sin manusiya' bang unu in agama niya bihaun. Bakas na siya i-offeran alta', i-offeran na siya kawasa, i-offeran na siya babai. Laung sin manga Quraysh, tagna', "Ya Muhammad, bang hangkan kaw," laung niya, "di' humali magpasaplag sin agama mu, sabab mabaya' kaw mahinang nakura', ikaw in nakura' bihaun ha Makkah. Hundung sadja kaw. Ya Muhammad, O kaw Muhammad, bang hangkan kaw di' humali magpasaplag sin agama, sabab mabaya' kaw mahinang dayahan, punun namu' in katan alta' namu', iduhal namu' kaymu, supaya ikaw in pinakadayahan ha lawm sin Makkah, hundungi sadja in pagpasaplag mu sin agama mu yan. Ya Muhammad, O Muhammad, bang hangkan kaw di' maghali magpasaplag sin agama, sabab awn babai kabayaan mu pangasawahun, bihaun, pi kaw 10 babai dayn ha pangkatan sin Quraysh, iduhal namu' kaymu." Unu in sambung niya? Bang in Nabi, in maksud niya, personal interest niya, kasannyangan sin baran, na kiyawa' niya na in alta', kiyawa' niya na in kawasa. Sumagawa' amu yadtu in tanda' niya, in Nabi nagpasaplag sin agama, karna' sin kasusa, iban karna' sin ka-concern ha ummat, unu in sambung niya, "لو وضعتم الشمس في يميني," bisan niyu pabutangun in suga ha tuu lima ku, in maana niya iduhal niyu kāku', "والقمر على يساري," iban butangun niyu in bulan ha lawa lima ku, in maana niya iduhal niyu kāku', "لا أترك هذا الأمر," di' ku da laung niya butanan in hinang ini, "حتى يحكم الله بيني وبينكم," sahingga hukumun sin Allahu Ta'ala in antara' ku iban sin antara' sin kamu. Maana niya, manga ummat muslimin, subay natu' di' kalupahan in salawat, subay natu' madaran tumtumun in Nabi, subay natu' madaran salawatan in Nabi, sambil nakaiyan da siya sa kuriput-kuriput ha manusiya', amu in manusiya', bisan nila karungugan in ngan sin Nabi, di' bisan sila makapikil magsalawat. Maana niya, sumalawat kita pa Nabi, makusugun ta in salawat, sabab sin hisiyu-siyu in sumalawat pa Nabi makaminsan, salawatan siya sin Allahu Ta'ala makahangpu'. Manga ummat muslimin, in bulan ini, asal natu' kiyahatihan katan, bulan Ramadan, bulan mulia, iban bulan kiyahalgaan sin Tuhan, iban miyumulia sin agama in bulan Ramadan ini. Kiyasabbut ha manga hadith, mabaya' sadja aku um-explain, maniyu'-tiyu' waktu, ha tungud sin palihalan sin manga Ramadan ini. Sabab na sin di' ra aku yadtu manga makapagpalaung pa sin mawdu', sabab bang manga dalil magdagat, managat-nagat sadja kita. Adakala bang kita pakalauman, duwa ra. Bang bukun kamu in malumus, aku. So, sampay isab kita ha kababaw-babawan, wayruun malumus, safe katan. Kiyasabbut ha manga hadith, ha bulan Ramadan laung niya, ukabun sin Allahu Ta'ala in lawang sin surga'. Taplukun in lawang sin narka'. Bilangguun in manga kasaytan-saytanan. Ha panapsir sin tau bihaun ha hadith ini, laung nila, bat saukat na in lawang sin surga' ukab, hukumun na sin tau, in katan mapatay ha bulan Ramadan makasud surga'. Sabab ukab. Tapluk in narka', bilanggu in saytan. Wala' natu' kahatihan. In Qur'an, iban sin hadith, mababaw da siya. Sumagawa', Amuna yan in pinakamalaum kabtangan iban pinakamalaum bichara. Pili' na kaw pinakamalaum himumungan, wayruun pa mas labi in laum niya, dayn ha himumungan sin Qur'an, iban himumungan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab in hadith, kabtangan da sin Tuhan, sumagawa', sabab through tawfik sadja iban sin ilham. Sabab in kalamullah, in kabtangan sin Tuhan tu, awn pagiyanun nila Al-Qur'an, amuna in Qur'an, amu in kiyasulat ha mushaf, in kabtangan sin Qur'an yan kabtangan sin Allah through Jibril. Awn kabtangan sin Allahu Ta'ala, pagiyanun nila hadith sharif. Amu in kabtangan limabay dayn ha dila' sin Nabi, in concept niya dayn ha Tuhan, piyatawpik iban piyailham sadja pa pikilan sin Nabi, kabtangan da sin Tuhan. Ngiyanan hadithun sharif. In hadithun qudsi, kabtangan sin Tuhan, through awn parkala' karungugan sin Nabi, wayruun makarungug kaniya, siya ra, iban bisan karungugan sin manga sahabat, di' nila kahatihan, siya ra in makahati. In yadtu kabtangan sin Allah, sumagawa' ngiyanan yadtu hadith qudsi. In maana niya, in Qur'an iban sin hadith, kabtangan sin Tuhan, malaingkan bidda'-bidda' labayan. In Qur'an in labayan Jibril, in hadith in labayan tawpik iban ilham direct pa pikilan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na. Balikan ku in bichara ku. Ha kabtangan sin Nabi, ayaw kita kumawa' literal. Ayaw kita kumawa' ha katampalan. Sumagawa', subay ta palaumun in pikilan ta sabab in pikilan sin Nabi malawm, bukun biya' pikilan sin manusiya' bihaun mababaw. Laung sin Nabi, ha bulan Ramadan, ukabun sin Allahu Ta'ala in lawang sin surga'. Bukun sa tu literal lawang. Iban sawpama, pakadtuun ta na lawang. Ukabun laung sin Allahu Ta'ala in lawang sin surga' ha taas sin langit, in pangasubu. Naukab mu baha' in lawang sin surga' ha baran mu? In pangannal mu, in lawang sin surga' hambuuk? Bukun. Awn lawang sin surga' ha taas sin langit, awn lawang sin surga' ha baran sin manusiya'. Misan pa ukab in lawang sin surga' ha taas sin langit, tatkala tambul ha baran mu, wayruun paidda niya. Laung sin Nabi, taplukun sin Tuhan in lawang sin narka' ha bulan Ramadan. In pangasubu, huun, tambul in lawang sin narka' ha taas sin langit. Sa', tiyambul mu ra baha' in lawang sin narka' ha baran mu? Hiyukutan sin Allahu Ta'ala in saytan, in pangasubu. Hiyukutan mu ra baha' in saytan mu? Way mu kaingatan, taga saytan in manusiya'. Awn saytan ha guwa', awn saytan asal ha lawm. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. In saytan laung niya, magad siya ha amu in daganan sin dugu' sin manusiya'. In maana niya, asal awn saytan ha lawm baran sin manusiya'. Bisan bihag in saytan ha guwa', yan duun in saytan ha lawm sin baran mu. Hangkan, subay mu hugutan, iban subay mu bilangguun. In maana niya, biyadiin in pangukab sin lawang sin surga' ha baran sin kita. Iban biyadiin in pagtapluk sin lawang sin narka' ha baran sin kita. Iban biyadiin in pagbilanggu' sin saytan ha baran sin kita. In dagbus sin pag-ukab sin surga', in lawang sin surga' ha baran sin manusiya', ha labayan, ukabun niya in pangatayan niya ha katan hinang ibadat. Bang awn seminar, madtu siya. Bang humali-hali siya, dayn na isab sin matug siya, gam pa siya magdikir, gam pa siya mamasa sin Qur'an, sabab amu yadtu in lawang sin surga'. Bukun ka laung sin Nabi, support ha hadith yadtu, laung sin Nabi, in Ramadan, أوله رحمة. In panagnaan niya rahma. Mayta' rahma? Sabab rahma, in dahun sin manusiya' sumud pa surga'. وأوسطه مغفرة. Iban in gitung niya magfirah. Mayta' kaampunan? Sabab kaampunan in tampan sin manusiya' dayn ha narka'. Bang na in manusiya' ampunun na sin Tuhan, wayruun na chance niya masiksa' pa ha narka'. وآخره ضمان, iban in kahinapusan niya guarantee, mayta' guarantee, sabab lampas siya dayn ha sasat, iban dayn ha waswas sin Iblis, sabab yadtu bilanggu' sin Allah Ta'ala. In maana niya, ha bulan Ramadan, ukabun sin Tuhan in lawang sin surga', in maana niya, panaugun niya in rahmat niya pa katan manusiya' magpupuasa. Supaya in manusiya' maluhay makasud surga'. Sabab in surga' yadtu, bisan yadtu di' ukabun, bang kaw yadtu ganta' pasurun, makasud kaw. Sampay sa bukang. Bang kaw di' pasud, kaw makasud. Bulan Ramadan, ukabun in lawang sin surga', in maana niya, panaugun sin Allah Ta'ala in rahmat niya pa katan manusiya'. Sabab kiyahatihan niyu, in diyas, in dahun sin manusiya' sumud surga' bukun sa ibadat. Hangkan sa in ibadat di' makajari pagtukasan. Bukun in ibadat pag-compete, pagkontes-kontesan. Bukun sa ukat nakatarawi kaw 20 rakaat, in siya ka walu rakaat da, mataas na kaw dayn kaniya. Sabab in ibadat bukun siya competition, bukun siya pagtukas sin baran, bukun pagtukas baran sin iban. Sa' in ibadat, in maksud niya, pangdawhat sin manusiya' lasa sin Tuhan. Sabab lasa sin Tuhan in dahun sin manusiya' sumud surga'. Hangkan sa mataud manusiya' mag-iibadat sa' di' makasud surga' sabab mayta', wala' nila nadawhat in lasa sin Tuhan. Hangkan sa laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا يدخلن أحدا عمله الجنة. Wayruun bisan hangkatau makasud surga' sabab amal niya. Wayruun tau makasud surga' sabab puasa niya. Wayruun tau makasud surga' sabab sambahayang, hajji, zakat niya. Nangasubu in manga sahabat, ولو أنت يا رسول الله, bisan ikaw Rasulullah, di' kaw makasud surga' sabab sin ibadat mu, yan duun na nangungubag in siki mu ha pagtahajjuran, sumagawa', di' na kaw masi makasud surga'. Laung sin Nabi, ولو أنا, bisan pa aku, إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل, sahingga subay aku putusun sin Allahu Ta'ala, iban sin rahmat niya, iban sin kalabbiyahan dayn kaniya. In maana niya, in dahun sin manusiya' sumud surga', rahmat. Hangkan tiyafsiran ku, in pangukab sin surga', pagpanaug sin rahmat. Tiyafsiran ku in hadith, iban sin hadith. Hadith in namayta', in Ramadan أوله رحمة, hadith ta isab in namayta', ha bulan Ramadan ukabun in lawang sin surga'. Taplukun in lawang sin narka', tapluka in lawang sin maksiyat ha baran mu, ampa in Allahu Ta'ala magpanaug magfira, magpanaug kaampunan mawn kaymu. Sawpama, asubuhun niyu aku. Laung niyu, mayta' nakaiyan in Nabi, in bulan Ramadan, awn duun rahma, ulung, lasa, awn duun magfira, mayta'? Di' baha' in Allahu Ta'ala makajari malasa ha ipun niya bang bukun Ramadan? Di' baha' makajari in Allahu Ta'ala mangampun pa tau magdusa bang bukun Ramadan? Makajari. In kaampunan iban sin rahma, makajari yan iduhal sin Tuhan pa manusiya', bisan hawnu bulan iban bisan hawnu tampat. Malaingkan, in piyagbiddaan sin lasa iban kaampunan sin Tuhan ha bulan Ramadan, iban ha dugaing bulan, sabab bang ha dugaing bulan, in kaampunan iban sin lasa, subay pangayuun, subay pagtuyuan, subay angutun, ampa bang ha bulan Ramadan, bisan pa in manusiya' di' mangayu' kaampunan, atatkala namuasa na siya, automatic ampunun na siya sin Allahu Ta'ala. Amu yadtu in piyagbiddaan niya. وآخره ضمان, in kahinapusan niya guarantee. In guarantee, amuna in paghukut sin saytan, damikkiyan hukuti isab in saytan ha baran mu. Bang bakas tabiya', duwang ka tabiya', ibu-ibu tabiya', mahaba' in simud mu. Na. Hawpu, hawpu na. Bang bakas matag ikaw umatud pa kaaiban sin pagkahi mu, na sulay-sulay kaw umatud isab pa karayawan niya. Bang bakas in kabayaan mu sadja dungugun kangian sin tau, na sulay-sulay isab kaw dumungug karayawan sin pagkahi mu. Amu yadtu in maana sin paghukud, pagbilanggu' sin saytan ha baran sin manusiya'. Bang ku yadtu paluwagun dayn didtu, di' ku masabbut in amu in ha susungun ini. Sumagawa', ubusun ku na in maana sin Ramadan, ampa ku putun magbalik in daman yadtu. Sabab didtu kita kumawa', kuwan, kumawa' capital, bang manga dalil mag-business, kumawa' kita didtu capital supaya lumuwag in bichara. In Ramadan, sabab bay huruf sadtu, in ra yadtu rahma, in mim yadtu magfira, in dad yadtu daman, in alif yadtu ulfa. In maana sin ulfa, kalut. In Allahu Ta'ala bang ha bulan Ramadan, malut ha katan namumuasa. Masuuk, sumagawa' kasuuk wayruun distance, kasuuk wayruun space. Basta in Allahu Ta'ala masuuk iban malut pa katan magpupuasa ha bulan Ramadan ini. Amu yadtu in ulfa. In maana sin nun, amuna in nawal. Unta in nawal ini? Sabab bahasa Arab ini, in nawal, bang ta ugtungun pa bahasa Anggalis, ngiyanan siya special offer. Unu in meaning sin special offer, mas labi kamu in makahati. Amu in manga parkala' kiyarihil sin Allahu Ta'ala ha bulan ini, hangkan siya kiyangānan special, sabab wala' kiyarihil ha dugaing bulan. Ampa kiyarihil dayn di ha bulan Ramadan ini. Unu, awn tū parkala' special. Dihil sin Allahu Ta'ala kātu' ha bulan ini, wala' kiyarihil pa dugaing bulan. Panagnaan unu, amuna in faridatus sawm, amuna in kapagpapardu sin puasa. Mayta'? Bunnal. Mataud puasa, puasahan sin manusiya' bisan bukun Ramadan. Awn puasahan sin manusiya' 6 adlaw Shawwal. Awn puasahan sin manusiya' 9 adlaw Dhul Hajji. Awn puasahan sin manusiya' Muharram, amuna in Tasu'a, Ashura. Awn puasahan sin manusiya' Rajab. Awn puasahan sin manusiya' Sha'ban. Sumagawa', in katan puasa sin manusiya', amu in puasa dugaing dayn ha bulan Ramadan, bukun yadtu in puasa giyulal rukun Islam, sabab sunnat da sadja. In puasa bilang sin sara' rukun Islam, amuna in puasa sin manusiya' dayn di ha bulan Ramadan, sabab dayn di fardu pa katan manusiya' in mamuasa. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. In puasa Ashura yadtu, di' kaw magdusa bisan mu di' mahinang. In puasa 6 adlaw Shawwal yadtu, di' kaw magdusa bisan mu di' mahinang. Sabab sunnat, bukun yadtu puasa amu in bilang rukun Islam. Sumagawa', dayn di ha bulan Ramadan, di' na papardu sin Allahu Ta'ala in pagpuasa sin katan manusiya'. Hangkan kiyangānan special. Bisan awn limbang niya puasa dugaing, sabab in manga puasa yadtu sunnat, bukun yadtu puasa fardu. Hikaruwa, special offer. Amuna in pagiyanun nila, sunnatut tarawih. Dungug kamu marayaw, sabab sin pag-ubus ku ini sabbutun asbuhun ta kamu. Unu in maana sin ra, unu in maana sin mim, unu in maana sin dad, sin alif, sin nun, unu in manga offer yadtu, panagnaan, kapapardu sin pagpuasa, karuwa, amuna in sunnat tarawih. Mayta' in sunnat tarawih kiyangānan special, sabab wala' kiyarihil pa dugaing bulan. Yari di ha bulan Ramadan da. Bakas na kamu nakarungug kamaasan natu' nagtarawih bulan Sha'ban pa? Wayruun. Bakas na kamu nakarungug kamaasan ta nagtarawih bulan Rajab pa? Wayruun. In tampat sin pagtarawihan, bulan Ramadan. Hangkan, bisan sunnat, special siya, sabab di' kabakan sin manusiya' ha dugaing bulan. Bukun biya' sunnat tahajjud, makajari kahaba' dum. Bukun biya' sunnat witri, makajari kahaba' dum, sunnat nawafil, sunnat duha, sunnat ishraq, makajari kahaba'. Adapun bang sunnat tarawih, intended subay sadja pa bulan Ramadan. Hangkan special. Malaingkan, paluwag-luwagun ta hangkatiyu. Kikita' ta ha situation bihaun, ha kahalan sin manusiya', sin Muslim. Di' ku kaingatan dayn di ha lawm sin daira sin Zamboanga sabab wala' ta kamu kiyasakupan. Sa' didtu kamu ha Basilan. Bisan ku yadtu sabbutun di' ra ku pag-amahan sabab hula' ku ra. Didtu kamu ha Basilan. Bang mu aturun, bang magtarawi, maas, bata', usug, babai. Mag-urul-urul, magbunyug-bunyug pa masjid sumambahayang. Ubus in manga magtarawi yadtu di' magsambahayang subu. Amu yadtu in problema. Bang na bahasa Ashrul Awakhir, amu in bahasa tumagad-tagad na sin Laylatul Qadar, magjaga na. Tumagad-tagad na sin Laylatul Qadar, ubus manahajjud, ubus in manga timagad sin Laylatul Qadar yadtu, pagsubu na tug, di' sumambahayang. Na, bang ta usalun in logic. Bukun pangadji', bukun ilmu', ha, bukun ilmu', logic. Dugaing in logic iban sin ilmu'. Bang ta usalun in logic. Ha situation bihadtu, unu in makawa' ta pangadjian, unu in makawa' ta point yadtu. Biya' sin sakaula-ula, ha situation, ha kahalan yadtu, biya' kita biyaytaan, awn hati ha pangatayan sin Muslim, mas mahalga' in tarawih dayn ha sambahayang sin subu. Na, ubatan ta yadtu. Tumtumun sin kita, bisan pa biyariin in halga' sin sunnat, di' yan makaatu in halga' niya pa hambuuk fardu. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Wayruun na dayn ha manga labayan hikasuuk sin ipun ku mari kāku', laung sin Allahu Ta'ala, mas labi kakasihan ku dayn ha manga hinang bakas kiyapapardu ku kanila. In maana niya, salaggu'-laggu' labayan hikasuuk sin manusiya' pa Tuhan, ibadat fardu. Malaingkan, in sunnat, support sadja sin fardu. Bang ta kitaun. Ha hukuman, pagbidda'. Bukun ka in iyan sin fiqhi, subject sin grade 4, in fardu, يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Magpahala in huminang, magdusa in tuminggal. In sunnat, يثاب فاعله, magpahala in huminang, ولا يعاقب تاركه, di' magdusa in tuminggal. Na, pagdiyungug sin tau, sin Muslim, di' ra hati kita magdusa, magunu. Hangkan mataud manusiya', di' na bisan makapikil sumambahayang nawafil, tahiyatul masjid. Bang dumatung sumud pa masjid, direct kumawa' sin cellphone lumingkud. Mayta' di' magtahiyatul masjid, sunnat ta, di' ra magdusa bisan di' hinangun. Ubus bang ubus sumambahayang, pagsalam sadja, di' na tumagad magdikir. Gumuwa' na, biya' sakaula-ula, manga piyag-ususan, sin matug da hati, kumita' TV da hati, atas na biin in sunnat, bat bahasa sunnat ta di' na makapagdusa. Na, bang tubtub hukuman, hangkan sa in ilmu' bukun hambuuk. Bang tubtub hukuman in kahatihan sin tau, kadihilan niya priority in fardu, iban malahan-lahan niya in sunnat. Malaingkan, bang kahatihan sin manusiya', bang unu in role, unu in maksud sin fardu, iban bang unu in maksud sin sunnat, tartantu, bang bakas hiyalgaan niya in fardu, hiyalgaan da isab in sunnat. Iban in panghalga' ha sunnat, biya' da panghalga' ha fardu. Bang kahatihan in maksud. Mayta'? Unu ta in maksud sin fardu, iban unu in maksud sin sunnat. Hangkan sa bang mu kitaun, tiyap-tiyap fardu, awn sunnat niya. Bang awn fardu sambahayang, awn sunnat sambahayang. Bang awn fardu puasa, awn sunnat puasa. Bang awn fardu zakat, awn sunnat sadaqah. In hajji panagnaan fardu, hajji hikaruwa hikatu sunnat. Tiyap-tiyap fardu awn sunnat. Wayruun hambuuk fardu bat way sunnat niya. Mayta'? Unu in maksud sin fardu? Iban unu in maksud sin sunnat? In maksud sin fardu, pagbayad sin manusiya' sin katan-katan utang niya harap pa Allahu Ta'ala. So, upama mag-react kamu. Mas katu mag-react in pangatayan niyu sa' di' sadja niyu ma-voice out sabab mataud-taud. Malaingkan sambungan ku in react sin pangatayan niyu. Uy, tuwan, sin unu kita ini bakas nakautang pa Tuhan? Mayta' kita taga utang? Na. Nakayan kaw way utang mu pa Tuhan. Bistahun ta. Bang kaw mamimangku', tabiya' ha pagpuasa ta. Kanyu tagdapu sin mangku' yaun. Awn dili' kan maingat maghinang mangku'. In sin, piyami mu sin mangku'. Sin pidjiki' dayn ha Tuhan. Tabu', piyagbihan mu sin mangku'. Tabu' sin Tuhan. Tau, nakabigit sin mangku'. Tau sin Tuhan. Dagat, piyaghulaan sin mangku'. Dagat sin Tuhan. Dahun mu na pa bay. Dapulan hisiyu. Dapulan sin Tuhan. Kayu hisiyu, kayu sin Tuhan. Kamatis hisiyu, kamatis sin Tuhan. Sibulyas hisiyu, sibulyas sin Tuhan. Bitsin hisiyu, bitsin sin Tuhan. Asin hisiyu, asin hi Tuhan. Wayruun kaymu, ha Tuhan katan. Ubus umiyan kaw. Sin unu kaw nakautang pa Tuhan, hipu' kaw sin utang pa Tuhan bang mu wala' kaingatan. Na unu in pagbayad ta pa Tuhan? Amuna in katan ginisan ibadat fardu. Hangkan sa laung sin Allahu Ta'ala, وأقيموا الصلاة, patindugan niyu in sambahayang. وآتوا الزكاة, iban tunayan niyu in zakat. Fardu yadtu. In maksud, pagbayad pa Tuhan. In sunnat isab, in maksud, pagpautang mu harap pa Tuhan. Pag-deposit. Hangkan siyugpatan in ayat. Pag-ubus na kaw nakahinang sin fardu sambahayang, fardu zakat, وأقرضوا الله قرضا حسنا. Pautanga isab in Allahu Ta'ala sin utang marayaw. Unu in utang marayaw harap pa Tuhan? Bukun sin, bukun kawasa, sa' katan na ibadat sunnat, amuna yan in pagpautang mu harap pa Tuhan. Na, bang sawpama in manusiya', yadtu, nahasil ta na in maksud sin fardu, iban maksud sunnat. In fardu, pagbayad utang, in sunnat, pagpautang. Pag-abut ha adlaw akhirat, bang in manusiya', in piyagtuyuan sadja fardu, in sunnat hiyaman-haman sabab di' na makadusa, na, laung sin Tuhan, kiyabayaran mu in katan utang mu. Sa' di' ku kaingatan bang unu in bayaran ku kaymu, sabab wala' mu aku bakas kiyapautangan. In maana niya, sambat-sambat sin tau Sabah, puas gastu limpiyu. Ay, tabla. Sabab way sunnat. Sa' pagbayad utang katan. Na bang isab, biya' sin situation sin kamu, magtuyu' ha sunnat, ha tarawih, ha tahajjud. Ubus bang subu matug, di' sumambahayang, laung sin Tuhan, kiyapautangan mu aku, sa' in utang mu kāku', wala' mu kiyabayaran. Maingat kaw ini magpautang, sa' di' kaw maingat magbayad utang. In maana niya, makabayad kaw utang, di' kaw makapautang. Bukun daw, di' ra tantu marayaw. Damikkiyan, labi na di' marayaw, bang kaw makapautang ampa way pa kaw nakapagbayad sin utang. Ampa bang ta kitaun, in katan kani'mat-ni'matan sin manusiya' ha lawm sin surga', kiyawa' yan dayn ha pahala' sin kasunnat-sunnatan nila. Sabab bang baran sin fardu yadtu, in tungbas niya, amura in baran sin surga'. Wayruun pa lamisahan niya, wayruun pa sapa' niya, wayruun pa kurtina niya, wayruun pa bungang kahuy niya, wayruun pa, wayruun pa katan, baran pa sin surga'. Yadtu in fardu da. Sunnat hangkan kaw taga jambangan ha lawm sin surga'. Sunnat hangkan kaw taga sapa' ha lawm surga'. Sabab sin sunnat hangkan kaw taga bungang kayu ha lawm sin surga'. Bukun ka laung sin Nabi, hisiyu-siyu in makalapal, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر, tanuman siya sin Allahu Ta'ala kahuy ha lawm sin surga', in laggu' niya, libutun sin kura' pasu, 500 tahun di' niya kagausan libutun. In maana niya, in katan kani'mat-ni'matan sin manusiya' ha lawm sin surga', kiyawa' dayn ha pahala' sin sunnat. Na bang way sunnat mu, na wayruun, tubtub baran sin surga'. Baran sadja sin bay, mapasu' da sabab way pa electric fan, way pa aircon, way pa bisan katre, baran da sin surga'. Hangkan sa awn kabtangan bakas diyungug. Bisan putli' mandi'. In putli' mandi', tabiya' ha pamuasa natu', bang kaw laung niya makalapal sin لا إله إلا الله محمد رسول الله, mahapun iban sin maynaat, dihilan kaw sin Allahu Ta'ala sin surga' putli' mandi'. In lagguan niya, 500 tahun mu kaunun di' pa kaabutan in hinti' niya. Balikun ta in attention ta in yadtu, kuwan sadja pagpalawa' sin karu. Narara ta laung, in point didtu, in sunnat mahalga' siya. In sunnat amu ini in untung sin manusiya' ha adlaw akhirat. Hangkan bang bakas matuyu' kaw ha fardu, mas labi matuyu' da isab kaw ha sunnat, iban in katuyu' mu ha sunnat, bihadtu da isab in katuyu' mu ha fardu. Hawnu na yadtu, hawnu kitaniyu, part kitaniyu yadtu sin unu, kiyatumtuman niyu pa. Part kitaniyu sin unu, hawnu na kitaniyu. Ha kapapardu sin pagpuasa, atawa ha sunnatut tarawih. Hikatu last, special offer, amuna in pagiyanun nila Laylatul Qadar. Unu ta in maana sin Laylatul Qadar? In qadar ini masdar siya, laung sin manga magsasarf. In timbangan niya tu, makajari mu siya timbangun, qadara yaqduru, makajari mu siya tasrifun, qadara yaqdaru, makajari mu siya tasrifun, qadara yaqdiru. Bang mu siya tasrifun dayn ha fi'il qadara yaqduru, magmaana siya makusug. Qudra. Bang siya tasrifun mu qadara yaqdaru, magmaana siya gantaan. Qadar, tubtuban, limit. Bang siya maana ha tasrifun mu, qadara yaqdiru, magmaana siya masigpit. Laung sin Allahu Ta'ala, إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. In maana sin ويقدر didtu, pasigpitun niya. Na, in maana niya, in Laylatul Qadar tu in maana niya, tumtumun natu'. Panagnaan, dum makusug, dum masigpit, iban dum gantaan, paghinangan, pag-revise-an sin Allahu Ta'ala, gantaan sin manusiya'. Mayta' siya ngiyanan dum makusug, sabab خير من ألف شهر, mas labi marayaw dayn ha 1000 bulan. Mayta' siya kangānan dum masigpit, tabiya' ha pangatud niyu. In space ini, bang ini wayruun tau niya, maluwag siya aturun. Sa' bang biya' sin bihaun yadtu, hipu' sin tau, masigpit aturun. Hangkan in dum sin Laylatul Qadar, ngiyanan siya dum masigpit, sabab ha dum yadtu, in dunya masigpit sabab hipu' sin malaikat. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Tumurun maghutu-hutu in kamalaikatan dayn ha taas sin langit. والروح, iban sin nyawa, Nyawa unu, nyawa sin tau patay, bang nyawa tau patay, laung sin bangsa ta, laung sin bangsa ta lutaw. Sa', bukun in ruh yadtu nyawa sin tau patay, والروح, amuna in Jibril. نزل به الروح الأمين. تنزل الملائكة, tumurun in kamalaikatan, والروح, piyag-uhanan sin Jibril, ha dum sin Laylatul Qadar. Unu in purpose nila? Puliyasun ta katan supaya awn tubtuban sin pikilan ta. Sabab adakala, kahatihan ta sadja ha dum Laylatul Qadar, manaug in malaikat, di' ta kaingatan bang unu in purpose. Na, unu in purpose? Unu in maksud sin Allahu Ta'ala, mayta' niya piyanaug in manga malaikat mari pa dunya? Bukun ka in malaikat, ha waktu in Allahu Ta'ala nagplanu, إني جاعل في الأرض خليفة. Sung aku magpapanjari ha babaw sin lupa' magnakura'. Unu ta in sambung sin malaikat? Laung sin malaikat, أتجعل فيها من يفسد فيها. Unu, magpapanjari kaw manusiya', supaya sadja awn magjabu, awn mag-anyaya, awn mag-akkal, awn maglangpas, awn magkatan, ويسفك الدماء, awn mag-asag dugu'. ونحن نسبح بحمدك, ampa yari na kami timatasbih iban simasanglit kaymu. In maana niya, in pangatud sin manga malaikat ha manusiya', magjabu sadja, mag-anyaya sadja, magpatay sadja. Na, ha dum Laylatul Qadar, diyaak sin Allahu Ta'ala, manaug in katan malaikat, pag-prove sin Allahu Ta'ala pa manga malaikat, bat bukun da hati isab in katan manusiya' magpatay sadja in kaingatan. Awn da hati isab manusiya' maingat sumambahayang. Awn da hati isab manusiya' maingat mamassa Qur'an. Awn da hati isab manusiya' maingat manumtum harap pa Tuhan. Na makaluman-luman sa ku. Bang pagnaug sin malaikat, pagsib pa bay mu, yadtu kaw nagbabanga', natutug sadja. Sarayaw-rayaw isab kaw matug, gam pa kaw